rhan ola'r rhaglen heno mi fyddwn ni'n dychwelyd nôl I fyd hen ffasiwn y llyfr a thrafod cystadleuaeth llyfr y flwyddyn. Ond egwyl gerddorol nesaf, mae Iwan Llewelyn Jones sy'n wreiddiol o Amlwch Sir Fôn yn bianydd proffesiynol yn Llundain ac yn gwneud enw mawr iddo ei hun. Yn ddiweddar, gwelwyd rhaglen gyfa arno ar S4C a chyfle I ni nawr ail-weld darn ohoni. Mi ath Iwan I gartref yr actor dawnus Phylip Hughes yn prion y tu allan I Ddimbych I drafod dileit mawr Phylip yn y piano. Mae cynnwys stôl piano rhywun yn deud llawer amdan perchennog y stôl honno. Beth am I ni edrych yn hon I weld be mae ddatgelu? Reit, mae yna Popular Piano Blues. Tamad o Debussy, Cyfansoddwr arbennig i'r piano. Llyfr diddorol iawn, cas calad, ysgol ymadeg rhythyn. Nid disg heb foes. Dyna ni, a beth gyda ni tu fewn? Waltzes gan Chopin. Gyda ni bulb, 150 watt bulb. Dwi'n mynd siŵr be mae hwnna'n da yna, ond... ella bod yna gliw fyma, mae yna sgrip dyledu fyma. Darn hyfryd y fanna gen Debussy, Llewelyn. Debussy'n un o'r cyfansoddwyr pwysica ac amlycau'r piano. Di o gyfansoddwr pwysig I chi? Wel, cheis I ddim gwersi piano go iawn. Hyd nes o'n i'n 2 ar 5 oed yn anffodus. Ac ffindes I athro arbennig o dda yn yr Hill, Arthur Berry ydi yno fo. A dyma'r darn cynta ddysges I efo Mr Berry, sef Llewelyn. Ac am reswm yna, mae'n golygu lot I mi. Da ni'n gwybod amdana chi wrth gwrs, Phylip, fel actor nodedig iawn yng Nghymru yma, ond ddim yn gwybod gymaint amdano ddawn gerddorol mas gynnwch chi. O lle oedd yr tarddiad, lle oedd y dechrau un? Wel, ar wahân i'r ffaith mod I wedi cael y magu mewn pentre ardderchog Trelawni lle oedd pawb yn chwarae piano felly'n de, pawb yn cael ei dysgu chwarae piano felly. Dwi'n cofio lle ddechreuodd o yn benodol, mi ath mam a fi i'r gymdeithas un noson, cymdeithas y capeli wyddoch chi. A Rhys Jones oedd yn gyfrifol am y noson. Oedd Rhys rhyw 2 ar 5 oed, 19 oed mag yn ysgol ramadeg yr Hill ac o'n I tua 8-9 oed. Ac mi ofynodd i'r gynulleidfa. Newch chi enwi unrhyw 3 darn, medda fo. Unrhyw 3 darn. Dwi'm yn cofio 2 ohonyn, dwi'n cofio un ohonyn, The Bluebells of Scotland. Ac o'n i'n meddwl, be mae Rhys yn mynd I wneud efo'r 3 darn yma. Mi oedd at y piano, a mi gyfansoddodd o 1 darn yn cynnwys y 2 alaw ar y pryd, ynde. Ac o'n i'n meddwl, mae hwn yn rhyfeddol, ynde. Ac ar y ffordd adra, dwi'n cofio, mae fi'n gofyn I mam, neu deud wrth mam, dwi eisiau chwarae piano fatha Rhys. Wel, wyt ti eisiau lessons o mam, ynde, neu'n dod o coed llai yn ymyl y wyddgwig yn de, mae'n siarad fel yna. Ac oes, dwi eisiau lessons. A mi ddechreuais I hefo Miss Roberts the Laurels, oedd I dros I 40 oed pryd hynny. Ar y gen fawr. Dyna sydd dechreuodd ei gyd. A da chi di mwynhau'r peth? Mae o'n ganolog i'ch bywyd chi? Allwn ni ddim wneud heb y piano I ddweud y gwir. Dyma'r peth cyntaf fyswn ni yn ei brynu mewn tŷ newydd. Y piano, ywch chi gadwch carpedi, wal a'r pethau crand da chi'n cael yn y gegin ac yn y blaen. Piano fysa'r peth cyntaf fyswn ni roi mewn tŷ. Alla I ddim mynd heibio. Mae yna 2 beth alla I ddim mynd heibio pan fyddai'n I gweld nhw. Piano ydy un a scape ydy beth arall. Allwn ni ddim byw heb y piano. Da chi'n un am ddeuawd? Ydych chi'n chwarae deuawd o piano? Fyddai'n hoff iawn o gyfeilio. Cymell am y deuawd yn y cwestiwn yn anffodus, mae gynnau digon o ddeuawd o gwmpas, ond neb I chwarae ddeuawd hefo nhw, mae gynnau ofn. Wel, dwi yma heddiw, ydyn beth am mynd I roi tro ar rhywbeth. Gynnwch chi rhywbeth diddorol I ni fynd drwy ddi? Wel, fel mae lwc, mi ffindais I rhywbeth ddoe, rhywbeth fatha san plesio, dwi'n mwyn gwybod, da chi eisiau drio fo? Be di enw fo? Ddeitha rhywbeth amdano fo gyntaf. Mae o'n hen ddarn. Vive ydy enw fo, galop de concert. Pwy sy'n mynd I fod yn galopio fwyaf chi ta fi? Chi, mae gna iawn. O, diar. Iawn ta, ffwrra hi.